Ang pagbuladas nito. Twang, twang, Mo doon? twang. Asubang gihalo nila kumangit na raw. Nataman. Aw, puro kang pakahiling ko kang akit ni Duming. Magayon gayong kaya dahil ko nalilingawan. O ano pa di? Yakang palan ka mo digdi o. Kasubag mo taka mo pabagat tigaharanap. Ako na, tapos sige nga hanap-hanap. Pinabiguro na kami digdig, importante mahalaga. O anong klaseng importante ito hurunan an? Aw, kapawin na lubutan ng maraman mo. Over daw ka. Ta. Pahiling ta. Aw, suod ma kaya, may digpasyar kaming bayi. So, aki ba nga ni Duming na magayon gayo? Nagulit pala sa akin ni Duming. Na iyo baga, hari nga kami dumang susugma. Di nga kami binurukon ni Duming. Kaniguan man. Para pala nagpasyar sa akin. Tigburukod ka mo? At iyo, dahil nga ni lamang naaraman sa pangaran kang aki. Yan o pa. Mus na tama. Pasyaran ta na. Mas nalagot ta, dumanon ta. Mana? Mus na. Eating a strawberry cold after midnight. Rajahira tungi Bro, ito bagaw naninigid. O yung mananggad. Gayon gayon an. Hi. Ay, sa irisay po ka mo. Ano tabi ang kaipuhan nindo? Miss. Yan tabi dyan si Duming. Ay, wala man po digdi si Papa. Maray ta. Tikiribahan ko yung mga barkada ko ta. Mapasyar lang da sa imo. Ay, grabe man ang mga parasyaraan. At iyo, pwede lang mo makipagbistado sa imo. Anong pangaran mo? Ay, sus, hindi man daw si Kuya, o. At iyo, sabihan na makipag-abrasa ako sa imo. Dumyana. Yuton man ang sa imong pangaran. Kada. At iyo, magayon gayong kada aram mo, nahiling takakasuod madigdi. Mhm. Kaso, nag-abot si papa mo, milurukod baga kami. Ay, tama ito sa binurukod ni Papa. Dagit kaya baga si Papa sa Indo. Day ko aram ko na to. Aw, kuyan kaya, numinsan kaya, minako kami kan mga gulayon digdi. Dahil kami minapaaram. Ay, kasalan man kaya nindo man. Iyo nga ni, kundi mo niya nayaong ka. Dahil ako kay tumaot ruta. Mapiday ako sa imo, direktahon ta ka na. Ayun, Mukha anong kaman, Kuya? magayon-gayon ka bati. Iyo, ang iwi mo baga garong mapulaho na apol. Sus. Pagkagata na ako. Gapunta ka dyan. Pero ano do kung magsimba kita? Maagi na do kita ngunyan. Aw, ang oras na ini, o. Bako pa man baga araginalduhan. Buda, bako pa man ako makasala nun. Yan. Bako mapaman ang makasalanon. Ano do kung sa kuya ka mag-iba? Majured kita. Ay, mga joyride. Saan man kita maduman? Aw, kung saan mo muya? Basta ika naman sa gasolina. Ay, naklase mo man an. Mauraagda ka sa kuya, tapos ako pa ang magasolina. Ay, indadain na sana. Ay dae, ako na sana sa gasolina. Nata, may motor ka? Yata, sa motor mo. Ay, di man pwede. Logi man ako. Ay dae, arog na sa nalugod kay ne. Ika ang driver. Tapos si Dumiana sa likod mo. Tapos ako masahod yan. Ano, ayos ito sa'yo mo? Ay, dai. Logi man gyarayaw ka. Ay, naklase nindoan. Anong pagwana nindo sa kuya tapos ipito nindo ako dyan? Ano nindo sa ko? Palaman sa tinapay. Para na do ka mo Ay, digdi. dae man. Mahalik na sa nalugod kami. Pero lubuson ito kay Duming na aki niya. Supla dahonon. Pero dahil ko ito susukuan. Oh, Saan ka mag-entrada nindo? Ipit mo pa nindo sa motor. Hamaki mo, iyo pang papapag-gasolinahon nindo. Talagang madadagit ito.